Кемалась, возможно, вераз ни вал Павел Лунгин «Супермаркетысь» документальный кино сярысь. Ага. Вот мон, наверно, соин тоже соглаш, нош тӥ, соос вань, али туж тросэз асьсэос документалистъёс шуо. Ага. А учкыны уг лу. Вот учкиськод, а йыре уг кыльы. Йыркуръяськон сяна йыре номыр но уг кыльы. Малы мон сомында дырме быдтӥ сое учки шуса. Ага. Соглаш-а тӥ «Супермаркетысь» документальный кино сярысь веранэн? Ну, конечно, соглаш. Кызьы шуод али, баловство. Мон ачим но али шӧдӥсько али, что тросэз мынам тоже баловство. Потому что ӧжытгес улӥсько али адямиосын. Куинь-ньыль нунал, арня улӥськод. А улыны, может быть, йытолэзь но кулэ, кык но, может, кык-куинь ар ветлоно соос доры. Тани одӥг али малпанэ мынам вань. Практически гурезьёсын улэ одӥг семья гинэ. Мансиос. Мон соосыз кемалась тодӥсько ини, соос но монэ тодо, соос сярысь кино снимать карем, мынам мургес пӧраськеме потэ ещё. Озьы ке но, кык-куинь арнялы мыныны кулэ, чтоб соос сярысь. Да, одӥг пол. Ещё одӥг пол. Собере ещё одӥг ар ортчыса, нош ик соос доры мыныны, потому что соос всё равно сразу уг усьтӥсько адями. Соосын улыны кулэ, чтобы соос мед оскозы мыным. Как только оскыны кутскизы, соос усьтӥськозы, ми лыктӥм отчы шаплы гинэ, ну, кык нунал улӥм отын. Милемыз нуизы соослэн вӧсяськон интызы. Пичи гинэ корка, ӝужытлы ял вылын. И отын вот Инмаръёслы мунёоссы, бадӟымесь мунёос. Соос отчы янаськыны ветло. Милемыз отчы лэзизы ини. А вот всё равно со, кызьы ке но мон со киноез учкисько, шӧдӥсько, что пичи гинэ ми поннагес лэсьтэмын. А мынам потэ али кино лэсьтэме, чтобы соос ми понна медам лэсьтэ. Кызьы луоз соос, озьы ик мед луоз. Вот. Ну, со документалистика. Ньыль пиоссы отын. Одӥгез но соос средней школаез быдтэмын ӧвӧл, потому что соос дышемын отын нимаз улыны. Соос школае лэземын, средней школае, Няксимволе. Соос чидазы куинь-ньыль классозь. Собере сразу нюлэскы пегӟо, ышто адямиез, быдэс гуртэн, быдэс посёлокен соос утчало, от греха подальше соос обратно келязы, школаез быдтытэк, соос кошкизы обратно доразы, бертӥзы. Вот сыӵе, а соосыз возьматыны умой-умой кулэ. Потому что сыӵе адямиос, наверно, тани Агафья Лыкова вань, да? Со кӧня гинэ возьматыны. Татын-то ведь вроде бы как уло, а сыӵе йӧспӧртэм улон, куаӵ-куаӵ улон, кызьы азьло улонысь сыӵе суредъёсыз басьтыны практически али уз луы ни. Хоть татын, хоть Ханты-Мансийскын, а татын вань со суред, вань со сыӵе адямиос. Лев Александрович, малы тӥ уд сниматьтӥське удмурт калык сярысь, малы вот? Ну, трос ведь каремын, трос, туж трос снимать каремын. Сыӵе прямо ческыт вераськоды ханты но манси сярысь, Казахстан сярысь, а удмурт. Ну, туж трос снимать каремын, туж трос снимать каремын. Но, видимо, тросэз, ну, солы ведь луонлыкъёс кулэ. Тани одӥг арнялы потыны. Ну, татын куд-огкы шедьто вал. И всё, ӧжыт но ӧжыт, ӧжыт но ӧжыт. И татын кызьы шуо вал, ну, лэсьтэ, лэсьтэ, кино лэсьтэ. Дырды ке вань, лэсьтэ. Кино лэсьтӥськод куинь ар, допустим. И передачаез лэсьтӥськод 2 час куспын. Дунзэ сыро, дыро озьы ик. И куд-ог озьы мылкыд быре, ужаськод, султӥськод, пыд вылад, вот со тубаттӥ, улон тубаттӥ тубиськод, тубиськод, и куд-ог сыре малпаськод, мон ведь быгатӥсько ини уже. Ужаны но быгатӥсько, киное но пӧрме. А малы озьы сыӵе, кызьы шуод али, пренебрежительно относятся к мынам творчество борды. И вот каллен мылкыд быре, и каллен палэнтӥськи, али но туж ӧтисез но, верасез но ӧвӧл кадь. Лев Александрович, а вань-а сыӵе ужъёсты, кудъёсыз вот, кудъёсыз уг кельшо тӥледлы? Дыртыса лэсьтэм ужме куд-ог курдасько включить карыны. Куд-ог вань сыӵе интыосыз. Огъя басьтоно ке, вроде бы ваньмыз интыяз кадь, но аслэсьтым мылкыдме уг бугырты со кино. Мон валасько, мукетъёслэсь но уг бугырты. Вроде бы ваньмыз умой лэсьтэмын. Интыяз ваньмыз сценариез но, тани одӥг художник сярысь лэсьтэм вал. Ми Питерын но музейын, Русский музейын снимать карим. Ханты-Мансийскын но искусствоведъёс, ну, туж трос дыр но быдтэмын, туж трос, вроде бы дыртыса но лэсьтэмын ӧвӧл. А вот мар ке но ӧз пӧрмы. Мар ке но вот ӧз пӧрмы кино. Мар карод, мон уг тодӥськы, со борды всё равно куке но кутско но, вот сое юаме потэ вал, берытскиськоды на со фильмъёс борды? Та художник кудӥз ке ӧзгес пӧрмы, но точно берыктӥсько. Али дыр сыӵегес, что уггес ваньмиськы али. Но со киноез, со художник туж интересный, просто туж интересный художник. Константин Панков. Пичи гинэ гуртысь, Курья гуртысь, Питере вуэмын. И отын со, и солэсь суредъёссэ вдруг уже выставлять каро Франциын, Парижын выставкаын. Ты представляешь? Огшоры пичи муртлэн суредъёсыз кадь. Но со кыӵе зол яратэ вот буёлъёсты. Аслэсьтыз улон интызэ, гурезьёсыз. Отын ик со гурезьёсын, тани Два Ивана кытын, со палъёсын ик. Воксё паймыса быроно, воксё паймыса быроно. Туж трос ужъёсыз кылемын ӧвӧл, 20 ужез гинэ кылемын. Со Третьяковкаын, по-моему, Русский музейын, Тюменьын. Вот. Мон паймисько сыӵе адямиослы. Воксё паймисько. И, конечно, сыӵе адямиос сярысь кино лэсьтэм потэ. Мон паймисько, али но паймисько Менсадык Гариповмылы. Конечно, куке паймиськод, кино но лэсьтэм потэ. Бугыртӥськем, бугыръяськем потэ отын. Малы паймисько. Мае адӟеме потэ, мае усьтэме потэ. Вот отын кутскиськод ини бугыръяськыны, чакласькод. Тани Сергей Орлов тоже. Мон солэн мастерскояз огшорысь гинэ, уг тодӥськы, малы вуи. Вераськемысь дугди мон со, настолько вот сыӵе впечатление вал. Мон ноку но уг малпаськы вал сыӵе впечатлениос мастерскойын луоз, сыӵе солэн суредъёсыз шуыса. А вал сыӵе. Вот кытчы ке но вот пыкъяськиз мар ке но мылкыд татчы, татчыгес. И всё, мон малпай, всё, кино лэсьтоно. Куинь ар дасяськи со кино лэсьтыны. Мон тодӥсько вал, что пужым луыны кулэ, бадӟым пужым. И со пужым весь мон ветлӥськом ведь командировкаосы весь, озьы но, тазьы но. И со пужым весь йырын кылле вал ини. Пужым шедьтоно шуыса. Всё-таки сюриз, сюриз, отын снимать каримы, суредъёсын, пичиосын, ачиз но ветлӥз. И Сергей Анатольевич Орлов до конца так ӧз вала, мар кино снимать кариськом. Мон со шуэ, мон всё равно уг валаськы, кыӵе киноос пӧрмоз, мар пӧрмоз. И куке Володя Шибановен ми со доры куное мынӥм, кино сдавать карим, кино возьматыны. Кышноез, нылыз, ачиз пуктӥм, дыр куалекъяськом, вот. Потому что уж лэсьтэмын, бадӟым уж лэсьтэмын, куке лэсьтӥськод, валан уг луы, али пӧрмемын-а, уже ӧвӧл-а, и куке включить карим, шыпак гинэ. Кино быриз, и шып гинэ. Сергей Анатольевич но, кышноез но, нылыз но шыпак гинэ, номыр уг верало. Собере Сергей Анатольевич кӧня ке улыса гинэ вераз: «Лев, и всё-таки фильм не про меня, а про тебя». Вся Россия вал туж бадӟым конкурс. Ог сюрс киноос лэзьыло вал. Ну, самый бадӟым конкурс вал со. И отчы тоже как портрет лэзем вал, номинация портрет. 120-а мар-а вал отын ужъёс. И мон тоже Москвае мынӥ, адӟоно ук, мар ке. И куке уже награждение. А мыным веразы, ну, ещё рановато ещё. За статуэтками ещё рановато. И куке номинация портрет. И вдруг главный приз милям. Художник, странник, художник Сергей Орлов. Воксё паймемын вал, воксё. Вот куд-огъёс вот улонам вот одӥгез паймон учыре вот соку вал. Сыӵе вормонъёс, конечно. Али, конечно, со туж вормон ке вань, конечно, вормон со вормон. Но сыӵе мылкыдэз пуромытӥсь ӧвӧл ни кадь сыӵе вормонъёс. Приятно, и, ну, вормон всё-таки съёмка бордын. Съёмка бордысен кутске. Куке тон доры, допустим, пото лосьёс, койыкъёс пото. Вот отын вормон. Вот отын шуд кытысь ке но потэ, мылкыд ӝутӥське. Ужам потэ но потэ, потэ но потэ. Или сайгакъёсыз но кызьы. Озьы но, тазьы но вроде бы как выриськом. Ну вот шедьтӥм, быгатӥм, лэсьтӥм. Вот отын шуд, отысь, отынгес уже больше мылкыдъёс бурдъясько. Данъетъёсты сярысь. Тӥляд со данъетъёсты, малпасько, воксё лыдъянтэм. Но нырысетӥез, малпасько, мон шонер ке, со «Солнечный зайчик» Мёсадык Гарипов, а? Ну, самый бадӟымез, дыр, ТЭФИ регион, самый бадӟым, да. Да. Учкоме люкетсэ. Ага. Соосты но шедьтыны кулэ ведь вал, кыӵе мусоесь. Я даже смотрю, в нём такая есть какая-то удивительно удмуртская мягкость, вот понимаете, юмор такой своеобразный. Вот мельница, вот там все копошатся, там и люди, и черти, все вместе вроде где-то что-то работают, тяжёлую работу. Но не это даже меня удивило. Я смотрю, мешки, вот мешки такие толстенькие такие, точь-в-точь, такие настоящие, значит, там настоящее зерно, да, вообще хорошее. И вдруг такие маленькие заплаточки, такие, так мило, так трогательно, это нельзя придумать. Это надо знать просто в жизни, что это так было. Кылъёсыз точь-в-точь. Потому что вот ӟуч но, видимо, сыӵе ӧвӧл, кудзэ ке вераны кулэ. Владимир Емельянович пыр. Да. Да. Таиз быдэс, конечно. Туж кема тоже дасяськемын вал. Туж кема. Та кинолы. Туж кема. А пиналъёсы Средний Постолысь, старе кӧня, соос ведь уже туж 30 арес тырме дыр ини соослы. Обязательно горд пияшъёс кулэ вал. Потому что ми садык ачиз горд. И вот соосты шедьтӥм, вукоез исьмы но кыӵе. Таӵе, таӵе. Куаӵ, куаӵ музъем вылысь. Дыртытэк гинэ ваньзэ. Ну, ваньмыз татын удалтэмын. Ваньмыз удалтэмын. Вот кызьы шуод. Инмар татын нуиз уже та киноез. Режиссёрлы удалтыны кулэ, солэн мед пӧрмоз шуыса. Тӥ верады, кулэ вал мед гудыръялоз, мед зороз. Зориз. Кулэ вал адямиос, кудъёсыз крезьгур шудозы, соос сюризы. Ага. Кулэ вал горд пияшъёс, соос сюризы. Ага. Менсадык сярысь малпасько, кудӥз кулэ вал вуко. Ага. Сое но шедьтӥды. Ага. Со удалтон ук. Да, да. Мон шуисько, удалтон, удалтон но огласянь. Мон даже уг валаськы, кин нуиз сое, киноез. Мон даже уг валаськы, кин нуиз, кызьы со озьы пӧрмиз, ваньмыз лад, лад, рад, рад. Ну, уг тодӥськы, ачиз, по-моему, Менсадык сое нуиз. Мон даже вераны уг быгатӥськы, кызьы со, кызьы со шуыны. А вот озьы пӧрмиз. Лев Александрович, тӥляд кык нылпиосты. Ага. Ныл но пи. Ага. Одӥгез ке но тӥляд пытьытӥямын ӧз-а? Ӧз. Ну, кызьы шуод, мынам бадӟымез нылы, со художник кукольного театра, Питерын кукольный театрын ужа со. Али дорын пиосыныз кыктосмы, 2 арес январе тырмоз соослы. Вот. А пие историк, Москваын дышетске али, исторический факультетын. Ачиз пыриз, ачиз быръиз, ну вот, балъёс но, ЕГЭ но быръиз, тырмиз солы Москвае пырыны. Нылды матын тӥледлы художник? Ну да, со али но суредаське. Солэн аслаз мылкыдыз, аслаз пуштросэз, аслаз суредъёсыз, аслаз валанэз та улонэз. Туж пӧртэмесь солэн тоже суредъёсыз. Вот. А нош куке тӥ лэсьтӥськоды уждэс, возьматӥськоды-а семьядылы, кузпалдылы, нылдылы? Мон ведь дорын ужасько. И соин ик адӟо. Весь соос адӟо. Соос, кызьы шуод али, соослэн со суредъёс, кудзэ ке лэсьтӥсько уен-нуналэн, весь. Кутске, али тани бобыръёсты монтировать карисько, солэсь азьло сайгакъёсты. Уен-нуналэн бобыръёс но сайгакъёс дорын. А нош кузпалды но, нылпиосты но дышизы ни-а гениальной атайзылы? Да, дак мон кыӵе гениальный. Да, обычный, мон шуысал, мон просто, мон ужме яратӥсько. Мон яратӥсько сое, марез снимать карисько, инкуазез. Мон туж яратӥсько. Мон яратӥсько туж геройёсме. И всё, мон яратӥсько аслэсьтым ужме. Мынам эшшо таӵе юанэ, мыным потэ, что тӥ туж тунсыко песятай. Кык внукъёсты бордады. Мыным потэ, тӥляд сомында тодон-валанэныды, со даже инкуазь сярысь гинэ но. Сыӵе тунсыко вераны быгатоды соослы, ну, тӥ энциклопедия, асьтэос энциклопедия. Ну, на самом-то деле, мон уггес быгатӥськы, мынам ӵужанайзы золгес быгатэ вераны. Со, монтировать карыку, со адӟе, вот возьматэ ни, со пужейёс, оленьёс, тӥни, со бобыръёс, со, вот соос уже, ну, кыстӥсько ни, адӟисько ни. А мынам тодам но уг лыкты, что мон, вот, мон ужасько, ужан ке кутскисько, мон быгатӥсько ваньзэ палэнтыны. Нылпиос, семья мынам асьсэ понна, мон ачим понна. Мон дышетскыкум ик уже быгатӥ асме палэнтыны коридорлэсь, шуод-а, улонлэсь. Ми ведь творческий общежитиын улӥм. Быдэс дуннеысь милям студентъёс вал, Латинская Америка барабанъёс, 11 часэ уин мынам уж кутске вал, шуод-а, улон кутске. Гитараос, барабанъёс, там-тамъёс, ваньмыз со коридорын, ваньмыз. Улон милям куаш потто вал. Так что ӵукнаозь. А ньылетӥ этажын. А куинетӥ этажын музыкальный факультет. 7 часэ соос уже куаразэс сайкато ини. Вот 5 часэ бере милям, 4-5 часэ бере коридорысь улон. Гитараосын, барабанъёсын, там-тамъёсын. А 7 часэ уже ӵукна кутске музыкальный факультетлэн куара сайкатонзы. Вот сыӵе общежитиын милям, мынам улэмын творческий общежитиын. И мон просто, вот, раз мон кык ещё институтын, ваньзэ вуоно вал. Мон просто раз отключить карисько вал, дыши мон озьы карыны. И мон дышетскисько вал, мон выдӥськисько вал и лыдӟиськыны но, кыӵе ке но ужъёсты но ужаны. Ну, мон ваньзэ выдӥськисько вал. Ещё ужаны но выдӥськисько вал. Лев Александрович, а вань-а сыӵе пушкады шӧдонды: мон вормо, мон вормись, мон устоез луыны кулэ? Вот али ваньгес ини. Али ваньгес, али тросгес ини. Но всё равно вӧзаз ик со весы, шуод-а, мар-а, вес. Вӧзаз ик уггес быгаты дыр. Всё равно вань со, уггес быгаты дыр. Но али бадӟымгес ини, что быгато. Со бордысен кутско, всё равно быгато, всё равно быгато. Куд-ог мон малпасько, диванэз туж яратӥсько. Туж секыт султыны, соиз но вань. Соиз но вань. Тӥ, мон малпасько, тӥ сярысь ӧвӧл со. Ну, ваньмыз сярысь со. Асьтэмез вормыны кужым тоже кулэ, конечно. Куд-ог вань, куд-ог ӧвӧл. Мыным потэ вал, воксё но тӥ сярысь ӧвӧл со шуыса. Ничего, нормально, нормально. Вормыны быгатӥськом пока. Документальный авторский кино со ваньмызлы ӧвӧл. Кузь планъёс. Али улонын кузь планъёс. Документалистика луоз, улоз, и азьланяз но ваньмыз умой. Документалистика есть документалистика. Солэсь нокытчы уд кошкы. И документалистикаез ТикТокен уд вошты. 100 процент мон верам, ас валамия, ас валамия. И пиналъёслы возьматӥд ке куаӵ-куаӵ, йӧн-йӧн, зол-зол умой документалистикаез, кызьы со пуксёз, быдэс киноез адӟыса султоз. Туж трос выразительное средство, если тодӥськод ке со. Основное выразительное средство документальной киноен со воздействие на подсознание. И туж ӧжытэз на сознание. Если умой кино лэсьтэмын на подсознание, со ачиз возе. Лев Александрович, Лев Вахитовлэсь школазэ усьтыны уд малпаське? Ну, вот, тани пичи гинэ ке будӥзы пиосы. Мон шумпотӥсько али пиосы вӧзын. Пичи гинэ ке будӥзы, со сярысь малпаськыны луоз. Так, мон шуысал, может быть, кык-куинь адямиосыз. Тазьы каждый нунал пумиськыса, солэн туж ик толкез ӧвӧл. А вот экспедиция, бадӟым экспедиция басьтыны. И отын улыны, отын дышетӥськыны, отын снимать карыны. Куке отын уже отчы мыноно ӧвӧл, татчы мыноно ӧвӧл, а просто тон шонерак мынӥськод. Тон инкуазе вуид, допустим, и отын улӥськод. И шӧдыны кутскиськод солэсь улонзэ, а не аслэсьтыд. Отысь басьтоно, отын и так далее и тому подобное. А татын просто ваньзэ палэнтӥськод. Да, ваньзэ палэнтӥськод улонэз та. Обычный улонэз, кыӵе асьмеос луиськом, инкуазе потӥд и снимать кариськод. И всё. И номыр но больше уд тодӥськы ни. И вот сыӵе школа, да, вот, если мылкыд ке луиз, вот, мон малпасько, кык-куинь адямиез экспедицие точно басьтыны луоз, потому что мон али тани кык экспедицие дасяськисько, кайтаны нош ик заповедник Малое Сосьва, Ханты-Мансийский автономный округ. Ну, кык-куинь арня улом отын. Мон, конечно, уксё, экспедицие дышетскыны мон уксё уг тыры. Но дышетскыны, чакланы, кызьыгес ужаськом ми. И сразу валалоз. Тани мынам одӥг мастер, Няганин дышетске, со туж умой мастер. Со туж умой, татчы ветлӥз мон доры со монтировать карыны. Балезиноысь поездын мон сое пумитай, и мыным соку кулэ вал одӥг орхидея, башмачок пятнистый. И мон тодӥсько, кытын со. Мон сое отысь снимать карим вал, Балезино сюрес дорысь, отын шур вӧзын болото вань. И отчы пырим, надо искать, шуисько мон. Шедьтоно со орхидеяез и снимать кароно. Со 500 метр ортчиз болототӥ. Тубиз но: «В гробу я видел ваши болота и такие съёмки». Мастер. Солы воксё ӧз кельшы. Солы воксё, 500 метр, а ми 20 километръёсын ветлӥськом со болотоостӥ. Не асьме болотоостӥ, а Ханты-Мансийский болотоос. 20 километръёсын. Но куке кадр вань, куке ваньмыз пӧрме, тани «Дорога домой». Учком. Ага, дасяд со киноез. Домой приедешь, дома будешь кушать. Куке соос мыно ини отын, туж чебересь уй кадръёсыз. Нет, чтоб домой бежать весной сразу. Прятался я. Дядя Юра тарле. Али тани пиез, Тёма, кошкыны кулэ армие. На днях кошкоз. Пичи гинэ адями, вот кузё, музъем вылын кузё. И отысь ик чеберзы соослэн ведь. Да, конечно, конечно. Кыӵе чебересь. Дуннелы, улонлы паймонды ик юрттэ дыр тӥледлы ужады. Конечно, конечно. Ӧй ке луысал, да ладно, мон шуысал, да ладно. Мон тани кемаласьгес уже тодматски, финно-угорский мирын тодматски, Иван Головнёв. Али гинэ докторский диссертация защитить кариз. Ну, толэзь но ӧз ортчы али. Ну, молодец, просто. Мария Екатерина Иван Головнёв лэсьтӥз, а ӵуказе со уже знаменитым документалистом проснулся. Вот сыӵе киноос ещё вань на. Андрей Головнёвлэсь али гинэ кинозэ адӟи, «Новая земляын» раскопки лэсьто. Кыӵе зол кино, 2001-тӥ арын снимать каремын. тон шуиськод, вот вообще будущее документалистики. Если со йӧн-йӧн ке лэсьтэмын, кызьы ар ортчемын ини, и со мон дыртӥськом ведь асьмеос всё равно. Оиз но, таиз но, созэ но, тазэ но, лэсьтоно, ужано, мыноно, кароно. И вдруг татын дугдӥськод, и ӝынытяз шыпак гинэ пуксиськод но адӟиськод со киноез. Вот. Мед луысал тросгес сыӵе киноосыз. Но мон малпасько, всё равно документалистика уз кысы, со азьланьтӥськоз, аслаз законэзъя улоз и азьланьтӥськоз но. Лев Александрович, туж бадӟым тау шуэм вот тонэн вераськон понна. Тау, ӟеч. Туннэ студиын вал Лев Александрович Вахитов. Выль куноен пумиськом но, оскисько, сюлмысь вераськом арня ортчыса. Ӟеч луэ.